è tornata la panchettona la stalla danneggiata non sono capace di fare eh guarda maverick no vai via merda eh ma eh mi sacca me guarda lo dico perché l'ho visto dodo cazzo cazzo dodo cazzo ma porco lo sai ma che un giorno di questi dovrei usare i mortaretti dobbiamo salvare dodino dov'è ma io non vedo un cazzo ma avevo dei perk migliori guarda ma ci sono i generatori appunto ma ha tolto due di gener- ah io ne ho trovato uno ma ci sono pochissimi anch'io ne ho trovato uno dodo non sei al gancio no ma poi perché non ho sentito cantare quella zoppola no no lo stai sentito merda non t'ho proprio visto dodo io non sento mica cantare ma si vede che sono distante allora che cazzo ma che merda sono quei mortaretti del cazzo ti ho fatto beccare ma non ho fatto cazzo non serviti a niente no prego che ne so ho visto che ha lanciato il posto vabbè allora ci lascio andare no però mi distrago troppo di questo dodo si però avresti dovuto lasciarmi in vita eh prima mi hai fatto beccare tu oh è vero beh non venite a prendermi non venite a prendermi ma cosa fa i camperi anche madonna camper ma sta camperando però non venite qua ma devo fare la vule del camperone madonna camper che cazzo che cazzo vieni via vieni qua vieni via vieni qua no no vieni via ti sento no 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 ma non dura un cazzo d'ora è con me che mancava un filino dodo dove è il minchia? ma dodo si è ricurato grande sono partito senza oggetti perchè non mi li ha dati per qualche motivo madonna l'ha rotto tutto ho trovato che bastardo è una lunga partita ho trovato una cassetta in baule oh io prima l'ho visto un totem ma è strana sta mappa cioè cioè non ci sono ma per me ha messo il perk che c'è meno roba non mi prendi oh madonna dai ma poi la maglietta era grise adesso è verde che cazzo fai dogo cosa ha fatto è ballendo pieno Nel senso, lui lo fa sempre, si riscute in tutti. Dov'è Wall-E? Non mi prendi! E invece... Ok. E' tutto questo di nuovo, dobbiamo. Il capo, non mi prendi! Non mi chierai mai al paletto! Ci verrà! Ci verrà, stanno! A guardare, Dio santo! No, no, no! No, dove è morto? Dov'è venire a stare qui? Do-do! E' caduto per la causa! Dobbiamo farcela per lui! Maverick! Non sbaglio a cazzo, non rispondo niente! E' alle prese con la cacciatrice, non lo so! Vuol tirare Tomahawk! Scusa... F***a me l'hai detto... C'è troppo sexy! Stupido sexy Flanders! Scusa... Che cosa fa? E cosa fa? un sexy plunder ma c'è dai baffi oh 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 porca no a noi vedi che quando osti sei immortale no ho lanciato la cetta ah hai lanciato la cetta perché era veramente distante no da che bastardo l'hai ucciso e adesso siamo io e te caro me ma c'è anche la bottola io ho evasione urbana ho evasione urbana se sei uomo affrontami armi pari si ma è armi pari quel gioco qua se proprio darmi pari e poi sono donna anche io la c'entra ho una sforbiciata porca troia che schifezza fai schifo pure puzzi probabilmente ragazzi se vedete la bottola fatemi infisca che si dovrebbe sentire come condizio non me lo dici si che te lo dico hanno abbassato il canto di lei io non lo sento più punti sarà in mezzo dove sarà ragazzi no in mezzo verso sinistra no ma qua non c'è no no scusi no no secondo me è proprio una qua per me l'ha trovata lui e cantarò lì vicino maledetto no ma perché che cane che cane che cane che cane perché sei fermo che te lo dice ma io non lo vedo io non sento cantargi ma c'è il perro lo vedo io c'è il perro che è beach inside guarda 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 lì eh sì no ma lo so c'è il perro eh senti sento la botola senti no devo arrivare eh oh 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 mi pare fare il camper mastardo figo godo madonna che dio fa c'è la botola camper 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 madonna cavetto challenge guarda guarda tutti per cross guardano il memento mori liebano il memento mori oh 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 Grazie a tutti.